نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. فقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. وقال الله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من نفاق. رواه مسلم رحمه الله. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله تعالى للمجاهدين في سبيل الله، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. فإذا سألتم الله فاسألوه جنة الفردوس، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة، وفوقه عرش الرحمن، ومنه تفجر أنهار الجنة. رواه البخاري. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فوالذي نفسي بيده لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، ثم أقتل. رواه البخاري ومسلم رحمهما الله. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. رواه البخاري ومسلم رحمهما الله. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القتل في سبيل الله يكفر كل شيء إلا الدين. رواه مسلم. وعن المقدام بن معدي كرب رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله ست خصال، يغفر له في أول دفعة، ويرى مكانه من أهل الجنة، ويجار من عذاب القبر، ويأمن من الفزع الأكبر، ويوضع على رأسه تاج الوقار، الياقوتة منها خير من الدنيا وما فيها، ويزوج ب72 زوجة من الحور العين، ويشفع في 70 من أقاربه. رواه الترمذي. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. رواه مسلم. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. رواه البخاري، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی۔ سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ سلام اس پر کہ اسرارِ محبت جس نے سکھلائے۔ سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے۔ سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو گواہی دی۔ سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دہائی دی۔ سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں۔ سلام اس پر ہوا مجروح جو بازار طائف میں۔ سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا۔ سلام اس پر کہ ٹوٹا بولیا جس کا بچھونا تھا۔ سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا۔ سلام اس پر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا۔ سلام اس پر کہ دشمن کو حیاتِ جاوداں دے دی۔ سلام اس پر ابو سفیان کو جس نے امان دے دی۔ سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے۔ سلام اس پر کہ گھر والے بھی جس سے جنگ کرتے تھے۔ سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتے تھے۔ سلام اس پر جو فرشِ خاک پر جاڑے میں سوتے تھے۔ سلام اس پر جو امت کے لیے رحمت ہی رحمت ہے۔ سلام اس پر کہ جس کی ذات فخرِ آدمیت ہے۔ صلى الله تعالى عليه وسلم. Sommanito hazirin, kabile kodor wal ehtaram ulamaye din, murubbi hazrat ol, jowanane muslimin ol, bicéc gorí fordar arale asé izzotor maa boin ókkol. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aziya tarikor modde, tarik óiye de aziya ho tarik, 11 tarik ne? Sane macor kuhon. Hodu hodu zagar modde sanor tarik bec hoddé fúna zar. Sanor tarik bec no, Bangladecor sorkaror gúcona sane macor kuhon. Hotá buzá faijjó né? Háti óibo de ki bare? Cúkkurbare. Aziya tarikor modde Allahu tabaraka wa taalaye ei elakar zubok ólore zoriya banai birat ekkán Kurani mahfil ayojon goríbolla bebosta gorí diye, mouka gorí diye. Sáñte sáñte onora beggúnore házir óibolla Allah toufik dan goijjé, alhamdulillah. Alhamdulillah. Añí uggwá gunágar ói bout duróttu mehénnot gorí 2ta baze óite garí tuli, mogoribor nomaz fúna óite laf fai de agottú gorí foóñici de 10 minit, 15 minit dur. Eto garí sala óitam. Tinnan falla óiye garí. Te hísabe añí uggwá gunágar ói onorar hédmotor maze kissú dua saibálla, kissú dua loibálla buli Allah házir goráiye. Te añí onorar samne Kurane Korimor kissú ayate korima telawot goijjí. Ar bicconobi Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek bal moto guni no fare de gun hadis corif ólor bútotti. Beci sa Sohihainor hadis, uggwá Tirmizi Corifor rewayat, onorar samne pec goijjí. Incállah, Robbul Alaminor rohmot zodi camile hal ó, onora zodi beggúne tawajju sohokare fúno, e telawot goijjí de ayate korima ebong ahadise nobowiya, ónore samne rakí, nirdárito somoyor bútore onorattún bidai loiyum buli acá gorí. To bicéc gorí onorattún ek háttar dua sai, Allar zate pake zene hoinnár ontorottún ebong zubanottún e dóronor hotá ókkol bair gora, ze hotá bair goronor fore Robbul Alamine hoiyalla ebong fúnaiyalla ze hono cíni musolmanolla nejator zoriya bone fán gorí kobul formai. Amin. Alhamdulillah, waz to kafi safi ói giyé. Jihador bicoy ore, jihador mozur ore añár huzure mashallah beci saf saf foriskar gorí ere buzá no za de, zebon hono hotá hotá nai. Keén hoó? Foriskar bábe boyan gorí diya foribó. Allar woli ókkole formadde, ہوشیار کو کافی ہے وہ یک حرف نصیحت، نادان کو کافی نہیں دفتر نہ رسالہ۔ Zara salak manúc asé, huciyar manúc asé, hé, hítara icára icára kafi de. Añára Banglar maze uggwá bosón formaicé, ahol mun kumiror bóle sé hoó no fare. Kumiror to ahol táile bóle ki hoó no fare. Kintu kiro succe diye duk. Keén hoó, icára tui buzí de. Iyo, zara manúc ahol mun óibo, ítara dui lofz sair lofz hoile to ba tara zara agagura bóle buzí fare. Ói ne? نادان کو کافی نہیں دفتر نہ رسالہ۔ Zara bekuf asé, nadan mani beelom asé. Ítarare gura kitab raikké fori fori fúnaile óde óde. Hé, jhulka tur ói zaiga. Age zanaicíl yó tái zaiga óde óde, endilla ekku endilla. Foriborton no óibo. Plastik bizar diye mane. Plastik bizar dile bize ne? No, te. Siya iyan 20 bosór bizar do fanir maze. 20 bosór bade tulo. E fani golibo? Yó endilla. Bewakuf ól, jahel ól zara asé, ítara sára rait foijje no waz. Din no de din no. Hotá buzí faijjó né? Azanor adá gonta age to cúci dile iyan zane, din no de ora bokte mosjid no. Duka tu plastik bizar diba deri. Era ekta waz ami ki bizar dilam de? Plastik bizar dilam de. Ani no gole. Keén hoó? Tarfore onora are muhabbot gorí dahaiyon. Bout durottu hosto gorí aiccí hísabe onorar samne boiccí, onorattú kissú dua loibolla. Añáre onora zettór uggwá moulovi sáb buli mone goró, añí to boro moulovi no. Ki muhaddis hoó, ki cók hadis hoó, ki hozrot allama hoó, allama hoó, hoité gele allama, añí allama hoi fele. Te hísabe bout dilla hoi fele. Te za hobo houk, ei duror huzur to añí no. Añí uggwá ustad ólor dua loiyóre, murubbi ókkolor dua tole, ene ki ki fakka táke hon gori soli de manúc gori. Tarfore onora zodi muhaddis tuhaddis hoó hísabe, muhaddis hoiyé de hísabe kessú añí hadis wagaira hoiyé de no. Edin hoi hoiyé de no. Allar zate pake añára beggúnore za hoó ba, inore kúb beci gurutto sohokare fúniyóre amol goribar toufik dan gorouk. Amin. Ehón cómor moidde maincór mukómuki ói giyé de jihador hotá. Jihador hotá. Añárar bura buri uggwá bosór hoó. Lugor mukót zo, lugor mukót hoó. Enekká hotá asé né? Eto foijjonto de maincór mukór moidde jihad no aiccé. Yá zettór moidde maincór mukór mukót ekká ki ói giyé? No mate. Jihad ói giyé lugor mukór moidde zo. Incállah jihador moidde zo óibo. Allah taala zo nosib goríbo. Allah beggúnore zo nosib goríbolla toufik dan. Amin. Hotá buzí faijjó né? Añí Kuran Córif ayat foijjí de, uggwá jihador sombonde, motor sombonde, baade aró bibinno ayat foijjí, ettefakor sombonde, maiyafuaindor sombonde uggwá foijjí. Kiyólla foijjí, añára to maiyafuaindor sombonde hoitó no hoó, beggúne jihador babote dor diya loite hoibolla hoór, uzuri ehóno hoór, tarfore uggwá maiyafuaindor sombonde ayat foillám. Ibá onorar hoóar baire añár fokkóttu uggwá hísab gorí hoilám deriya. Kiyólla foijjí? Sual uggwá nái. Huzur, onora de jihador waz goittó hoiyí, one maiyafuaindor waz kiyá goijjó? Uggwá sual gorí no faron na onora? No mato ká? Accá, buzó. Allah Rabbul Alamine Kuran Córif ibá nazil goijjé de 114 wá sura. Wá sura? 114 wá sura. Hér bútore Allah Rabbul Alamine maiyafuaindor namor moidde sura uggwá di felaiyé. Suratun Nisa, en hoiyé. Forinna moidde buzíba, Nisa ibá jama mingel lofzi, emratunor jama. Emratun hoóde uggwá maiyafua, Nisa hoóde bicí maiyafua. Banglar moidde bohu bocon hoó, jama de. Toi maiyafuaindor namor moidde Allah Arcor Allar ottú uggwá sura di felaiyé. 114 surar bútore. 114 surar bútore Suratur Rijal. Ibá morotfuaindor namot di felaiyé sura nái. Hotá nili buzí. Allar zate pake maiyafuaindor nam Kuran Córif moidde, surar moidde ullek goijjé né, hoiyé né? No mato ká? Kuran Córifot. Ei hísabe añáttu hoó no forer? Ekkán. Dui lombor moidde Imamul Ambiya, Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame zibonor moidde hoán jinisore beci fosóndo goittó? Ér ek lombor ki? Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor mahbub jinisor bútore ek lombor maiyafuain. Buzí faron né no zane? Te Allah zate pake zodi Kuran Córif moidde maiyafuaindor namot sura banaitó óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zodi tinnan jinis fosóndo goittó óile, ek lomborot maiyafuain óile, dui lomboror moidde kúcbu, tin lomboror moidde nomaz óile. Yar diyan óile goijja? No mato. Tin lomboror moidde maiyafua morotfua songsar goríyaró, gór girissi goríyaró, fuain suaindor hotá zeçé hoiyé Allah Kuran Córifot, héçe, يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Yá Kuran Córif. Bou zamai dol óile fuain. Fuain óite ki lage? Bou zamai dol ówa fore. Óine? No mate ká? Bondú uggwá óre Saudi Arob giyé, ar bondú eçé táki. Eriyar bondú Saudi Arobor bondúre hoódde, bondú, one héramot zaile, Baitullar tuwaf goille, mizabor rohmotor tole zaiyaró, añáttu uggwá morotfua óre dua goijjó na. Thík asé. Ek bosór dua goijjé, hobar umra goijjé, hétobar dua goijjé, zetobar tuwaf goijjé, hétobar dua goijjé, hotodin bade bade hoile abar asá ken? Abar hóbor tobor asé né? Hoór na, honó hóbor nái. Ek bosór, dui bosór, 27 bosór dua gorer, ki óibolla? No mato ká? 8 bosór bade hoódde, bondú, tui biya goijjé de íba horiyar maiyafua. Hoódde, bái, añí de aijjó biya no gorí. Ítar ki óibo, hoó sai ela. Gail de tor diya nai, mane hoidir maiki, mane wada mujlis di. Noile hotá galali goribo. Onar fua folana. Hé? Ham goitte ham no fare de, uçá kuwala sób dar báñgi de, Baitullah Córif mazé kuwala báñgi de. Tottú morottu bóle dua gorí de. Tui aijja biya no gorí morottu hobi ne? Ó fuain faibolla ki gora fore? Biya gora fore. Amate. Biya gora fore. E biya goríyore morottu mara, maiyafua songsar goríyore fua óibar somot de Allar zate pake formadde, fuain óibar somot de attún zare mone hoó, tare maiyafuain di. Maiyafuaindor nam age dóijje né fore dóijje? Dui lombor mazé formadde, zare mone hoó tare morotfuain di, morotfuaindor nam dui lombor. Maiyafuaindor nam? أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Añáttu mone hoilé maiyafua morotfua niye, tinno morotfua, tinno maiyafua óiye. Hotá buzí faijjó né hotá? Fuain fuain di bec hom di. Duniyar maze beci maiyafuain gór maze óiye de, onora hoó, hoó buijjó de asé, hé? Ó beggún mile hozon óiye goi diri. Asé né biya? Ó asé de, beci, beci buijjó de lage. Alhamdulillah, añáttu 11 maiya. Abar bou duwa no basai bou. Añí aró bout zagat hoi zai, Allah añáre di diye dui maiyafuain, abar ekkán uggwá morotfua di. Tóile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ottún maiyafuain morotfuain beggún óiye, morotfuain cóñço saite Allah loiyóre duniyar maze zibot raikké de honnúnore? Nosol barai de honnúnottún? Maiyafuain. Allar zate pake Kuran Corifor maze añáttu Allattú mone hoilé zare mone hoó tare maiya de, zare mone hoó tare furuc de, zare mone hoó tare maiya kessú de, furuc kessú de, tin forkar no óiye? Accá, hámaha biya goille buli furuc hotá asé né? ويجعل من يشاء عقيما. Allah formadde, Allattú zare mone hoó tare buli baza banai raké. Baza bananor ekkán haron ki? Hámaha fulan duwa biya goille mottor fuain fa buli. Allaye no dile yó fa en buzíbi buli. Biya goronor buli kiyare kiyare fuain no di. Zogotor manúicoré ekotar talim dede, ó biya cádi gorí fuain dede manúic ól. Biya cádi goijjó de fadde no. Añí Allar zate pake hukum goijjí de, tolla fadde. Biya cádi goille fa utte buli hámaha utte fa utte baze de baze utte. Ítara kiyá no fa? Ítara kiyá no fure? Namate. Awaz nai hore moto. Us turai re. Mogor kina ga tulle ke samurta no. Kaijjokor no. Kaijjokor no. Habar bondhu maze. Hotá buzí faijjó né hotá? E modde, hé, biya goijjós buli hámaha fuain no biyan, etekaf no goris, hone no dile? Fuain hattú diya foribo. Allar zate pakottú diya foribo de hotá buzíbolla. Fore fore ente no raikké. Tóile Allaye Kuran Córif maze maiyafuaindor name sura diye né? Nobi alaihissalam Salam ek nombor maiyafuaindóre fosóndo goré né? Tin nombor maze fuain cúain dibar hotár maze age maiyafuaindór nam dóijje né? Nam hoó na. Sair nombor maze hoódde, jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córif maze, عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Zogotor maze zedún jinis asé, onottún duniyar maze, onottún zaga zomin asé, goru sór asé, córno rufa asé, duan dan asé, gari tari asé, zedukkún jinis asé. Ín beggún lafor saman, hazor saman, laf goríbar saman. Ere bútore beggúnottún aró beci lafor saman óilde dindar maiyafua. Subhanallah. Subhanallah. Manúic uggwáttu gari asé házar, zomin asé hoto dun, íte cílfopoti, tattú biya gorí asé, íte uggwá gorí fare, mogor góror beçiyo betar. Cánti laibo né? Cúnar kalmat uggwá hoic na mone gorí. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, duniyar maze táibolla gór nai, háibolla bát nai, fiñdíbolla hoor nai, bou dindar. Ítattú cánti duniyar maze ar kiyá nai. Subhanallah. Subhanallah. Hétolla maiyafuaindór hotá hoón sané? Namato. Hobar hoó zai ói gela. Fañs lombor maze, ei Islam dórmo ziyán añára ehón duniyar maze lot fai, musolman kuwalai Islam dórmo lot faiyóre, hotá buzí faron né hotá né? Ei Islam dórmo yián duniyar maze aiyónor fore, Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam anonor fore, Islam dormo yiánor hátire duniyair maze jan cóhid goijjé de beggún agottú morot fore maiyafua. Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anha hono morot fuaindor héçe maze no zore, maiyafuaindor age jan cóhid goríbolla, ta habil maiyafua morot fua. No mato ká? Kurbani ói za. Só lombor maze Islam dormo duniyair maze aiyonor fore Imamul Anbiya Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Gare Herattún Makkar buzurg Hozorot Khodijatul Kubrar rumor maze aiyonor fore, اتر کر حرا سے سوی قوم آیا، اور نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ Allar nobi, nobi ónor fore beggún agottú duniyar manúicor bútore iman aní dibo morot fua ne maiyafua? Maiyafuaindor hotá kiyá no hoó? Hé? Kurbani ói za. Sair lombor maze Kuran Corifor ayator maze ki hoór sóiya? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ene hañsa hañsa maiyafua óiye. Kuran Corif ze hajja gúm gorí dibo. Hé? Warai goron sai tará to. Aijja solom mare na, ito ana agottú diga hoi gelo. Aijja 10 lombor diga zokon. Hotá buzá giyé na hotá ne? Iya, ho lombor giyé de? Hé? 7 lombor hoiye, 6 lombor hoiye. 7 lombor maze Allar zat raké Kuran Korimor maze formadde, e ayat buzíbolla arekkán kahini buzíle arekká bála óibo. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, uní hoiyum, Abbas aiyé cúde iyó hoiyé, Abbas hoiyé, moulovi bou hola nikká hola ani Abbas aiyé. Hotá buzá giyé né? Ekka bouwor hotá ká hoó noile? No buzón niki bái? Añí bou hola yadde no giyé, Nobi Rosul no aiyé, hondre beci goittó, fosón goittó, tui ona beci goittó, fosón no goríbolla. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam raite to dawot dito, dine to dawot dito, manúic ólore ki dawot? Imanor dawot. يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. E manúic ól, tuáñra la ilaha illallah hoó, la ilaha illallah hoó, kamiyab óiba. Mukóttu hoó né fari disu. Hotá buzá giyé né? Kiyá la ilaha illallah mani buzí diba? Hétolla no hoó. Raite to dawot der, dine to dawot der, somoi somoi raite bóle 12ta bazi zagói dawot diyar mazé. Somoi somoi 1ta bazi zagói, ikkattú ikka, ikkattú ikka, hontú hontú 1ta bazi abar raite górot aiyé gúri gúri. Aile dorozar mazé aiyóre, "Ya Khadija," dak dibar fore fore, "Labbaika ya Rasulallah." 1ta bazi aiyóre mataile, "Labbaika ya Rasulallah." 12ta bazi aile, "Ya Khadija, labbaika ya Rasulallah," zetún mazé aiyók na keno, fuel dhakor mazé ki hoó? "Labbaika ya Rasulallah." Fottí din dila. Ei Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar sombonde ekkán hotá hoó. Hozorot Khadija iba Huzur aláihis salam biya goijjé de ibar boyos 40 bosór. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyos 25 bosór. To bou dhoóñr né zamai dhoóñr? No mate. Yá maiyafuain jutti gile bosu, bosu mikká lage, tone ane bafo ka? Bosu hon lage bera. Tone hon lage. Bosu hon lage kena hon? Nobi aláihis salam bosu lage biya goijjé. Nizor dóro ho bosór dhoóñr? 15 bosór dhoóñr. Ere bosu hon lage 2 bosór dhoóñr no. Bafo de tui. Ekkán. Dui lombor mazé jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam biya goijjé Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare. Hotá buzí faron né? 25 bosór biya gorí diya Hozorot Khodijatul Kubra yar duibar ragi. Hobar ragi de? Ekbar no, duibar ragi bade tinbar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam biya goijjé. Yá biya tamam ehón bibahito óile, to biya tamam óile na hattú fúni di. Biya tóile kene de? Biya tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam baiccé né? Uní keén gorí hoitó faro? Rosul sallallahu alaihi wasallam 40 bosór tara nobi óiye de. Inde nobi ebar agottu goijjé de. Rosul sallallahu alaihi wasallam mar fetor mazé táite táite nobi, subhanallah. Subhanallah. Hozorot Aminar fetor mazé aiccé de yar di nobi, jonmo grohón gorí de yar di nobi, duk hábai de giyé de Halima Saadi hotá no zane na yar di nobi. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam biyákon óiye hoin baiccé né, boyoskon óiye hoin baiccé né, añí ek gohónottún basibar ki mani asé, Allar nobiye no basé de óile, subhanallah. Tara biya ta goró bad diba né? Hé, boyosko óiye bad diba né? Allah taala buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Amin. Toi Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha zetodin neka accíl, ar uggwá biya no gorí Rosul sallallahu alaihi wasallam. Ho bosór accíl? 25 bosór foijjonto neka accíl. 50 bosór ide Rosul sallallahu alaihi wasallam boyos, ya Hozorot Khodijatul Kubra duniyattú intekal óiye. 25 bosór songsar goijjé. Aha. Góror bútore asóre goinna accíl de Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Baáñr fúre asóre goinna accíl de Huzur alaihissalamor sasa Abu Taleb. Duní zon ek fúañti mori giyé, 3 din age adde fore. Nobi alaihissalam 20 bosór niki. Etolla ibáre Amul Hazan buli hoó, ferecanir bosór. Baáre asóre goinna fúrai giyé, góror bútore cánti din nai, no mate. E bosór Taifot giyé de dawot dibolla. Yar age no. Mokkar maze ocánti bordac gorí no fare, kintu ere no táki, Taifot giyé. Hotá buzá faijjó né, hotá nai? Toi janabe Rosulullah, kolom solode 7 nombor no? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ar din fusár goijjé, Khadija, óne bun none rotone rone ki? Tuáñr to gúm tum no aiyé niki? Ya Rosulullah, ken gúm ken no aibo? Te none rone ki, tui hoto none ri? Te kengori tai faro? Neri gúm kano zo? Ya Rosulullah, none ri ki haram hoibar ne? Óne aiyóre hoiyum de, Allar uggwá Kuran Corifor ayat. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allar kudurotir dolil to beci asé, ere minto biziya. Uggwá dolil, bas dolil ki hoi fare ne? Allar zate pake furuc fuaindor onco ekkán loiyóre, furuc fuaindor zuri uggwá bou banaiye. Ma Haware baf Adamor cóitan hañdi thaire banaiye ne? No mato ba? Kettó banaiye de, maiyafuain kettó banaiye de, لتسكنوا إليها. Maiyafuaindóre zaiyóre furuc fuaindóre cánti loibolla, subhanallah. Ki loibolla? Cánti loibolla banaiye de. Etolla maiyafua thík, tar góror beggún thík. Keén hoó? لتسكنوا إليها. Maiyafuaindóre zaiyóre tora furuc fuaindóre cánti hásil goríbolla. Zeén bar goró gór ocánti lage, górot zai ekkán bou loi dóri faille ki ói zagói? Cánti ói zagói. Ói né? Hétolla bade ibá cántir kendro no né? Cánti loi lalla banaiye hoó de. Há, hoitte no? لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Tóile furuc fuaindóre cánti hoilé fade, maiyafuaindóre héçe faibolla Allah maiyafuaindóre banaiye. Cúdu yián no ba. Tóile ere bade ar oinno kessú cánti nai niki yián no? Yián ekkán cántir zaga ar. Yián buzá faijjó né no zane? لتسكنوا إليها. Toi tui to gúmaile keén goros? Óde ya Rosulullah, añí gúm no óiye haron ki hoi faro né? Zurani óile muttú thiyai zai. Ikká ikká hañdi, dorozar gura aiyóre beci bordac gorí no faille gorí dorozagán dóri gorí cúkur dóri bútottu thiyar modde sinagan uzai diyóre dorozar modde uzi táki zai. Kiyá? One aiyóre mataibar fore fore, rak dile dostok dibar fore fore, añí Khadija, otto ban fore modde doroza kúli diyóre ban. Subhanallah. Kiyá? Ya Rasulullah, añáre beiman ókkole ze sára fura gore. Uçar gura matár uore tuli dibo né, onore fagol dhaibo né, onore zadugor dhaibo né, onore ar kessú dhaibo né. Edún hosto mosto háiyore, one ekka cánti gorí essát aram goríbolla górot aiyé de somot, góror dorozat aiyóre Khadija, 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 hoite hoite zodi guccá uçile, dorozat lati mara foille, cánti laibo, cánti laibo. Etolla Allah añáre cánti laibo né, hoór morot fuaindóre, añí onottú ocánti no laibo. Honodin onor agottú neriyóre gúm no zai, subhanallah. Toi maiyafuain cántir jinis na ocántir jinis? Hé? Ho lombor iye? Allahu Akbar. 8 lombor or maze Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu loi, Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha loi, edinna boiyóre bole golfo tolfo gore. Hozorot Ali hoóde ibá de beci elomdar. Namate. Fatema rodiyallahu taala anhare laret deri. إن النساء شياطين خلقن لنا. نعوذ بالله من شر الشياطين. Óte maiyafuain hoóde zati báiya, añárálla buli, morotfuaindólla buli Allar mazé cóitan banaiye. Maiyafuain beggún ki bole? Cóitan. Añí hoóde cóitanor gaddu hattú Allar dorbaze fana sai. Ó Allah, añáre ekká cóitanor gaddu hattú ki gorí rakís? Basai rakís. Hozorot Ali sáb hoiyé. Íbattú hoiyé ante Sayyidatuna Sa'i Ahlil Jannah radiyallahu ta'ala anha, Fatema radiyallahu ta'ala anha juab dede, "Ó Ali sáb, ín hás cér, hone hoiyé de cér, ín bul hoiyé, asól hotá ín dila no, hondilla, Allar nobir priyo maiya, hoillar borur maiya, Hozorote Fatema, jonnotor somosto maiyafuaindor sordar óibo de maiyafuar zubanottú ki bair ór? إن النساء رياحين خلقن لكم وكلكم تشتهي لشم الرياحين." Ó Ali sáb, Hasan Husenor baf, maiyafuain hodin Allar zat pake ful banaiye de. Ki banaiye de bole? Ful. Duniyar moidde en hono manúc asé né, fulor kúcbu no fúito zade? Ama to ha, tóile añára maiyafuaindóre Allah ful banaiye de, somosto morotfuaindóre ekká ful fúise golla, subhanallah. Hozorot Fatema radiyallahu ta'ala anhar zubanottú niyóre de, maiyafuain furucfuaindóre ful golla ki banaiye de bole? Ful banaiye de bole. Ín arek sóiya mator kitabor mazé cér ín asé. Héçe hone hoiyé, hone no hoó, cér ínor kail nái. Ere kitab mutola goijjé de abar failam de, Hozorot Thanobí rahmatullah alaihi ín hone hoiyé de kail thík gorí. Endo failam de. Uggwar kail endo Hozorot Ali radiyallahu ta'ala anhu, ar uggwar kail hon, kail mane hoinna ari. Arobi lofzor kail hoó de. Kail mane uggwá hoinna Hozorot Ali sáb, ar uggwá hoinna ki sáb? Hozorot Fatema radiyallahu ta'ala anha. Hoó né oja? Maiyafuaindór oja hoó né? Asóle beggún bála oja ekkán to ekkán no. No buzó? 9 lombor mazé ekkán hoó ela. Maiyafuaindór oja, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, "ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن." Rawahul Bukhari. E maiyafuain, duniyar moidde akol baitté óile tuáñra, dórmo baitté óile tuáñra, maiyafuaindór akol baçé náki lamba? Kene hoilá? Duwá maiyafuar gobá loi, uggwá morotfuar gobá loi fuain. Morotfua uggwá sákki diyé, gobá diyé, maiyafua uggwá diyé bone. Maiyafua hoó wa gore, morotfua uggwár fuain óite. Etolla morotfua uggwá hídun akol maiyafuattú nai, duwá maiyafua uggwá morotfuare dun. Le addo hoiye né? Namatuwa. Akol baitté hoiye né? Dórmo baçi. Ói keén dórmo baçi? Morotfua 30 din no asór macót, maiyafua 30 din fore né? Namatuwa. Ki goríle fore né? Te baitté ano né? Ebadot. Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "ما رأيت من ناقصات عقل ودين." Akol baitté ar dórmo baitté maincór bútore tuáñra maiyafua bútore aró añí ar hono jinis no dekí, أذهب للب الرجل الحازم, beci huciyar salak morotfuaindór akolore borbad de de tuáñra maiyafua bútore ar hono jinis nai. Subhanallah. Allah. 10 lombor hon diye 10 cán hoiye na, ene tilka asútun kamar hísabe. Beci asé maiyafuaindór oja. 10 lombor hon diye Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córif, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Ibá Buhári córif hádis. Ar añí nobi Muhammod duniyaittú zaigói. Añí nobi Muhammod duniyaittú soli zonor fore morotfuaindór iman fúti goríbo de, morotfuaindóre dóngco goríbo de jinis, maiyafuaindór aró arekkán en hótara jinis félai no zai, subhanallah. Beci morotfuaindóre dóngco goríbo de, morotfuaindór iman borbad dibo de, morotfuaindór beggún borbad dibo de, e honna maiya. Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, tuáñra illa marattok hóraf, ar hono jinis félai no zai, tuáñra. Allahu Akbar. Aró beci asé. Tóile 11 nombor maze ekkán lo, Allar zate pake morotfuain banaiye, maiyafuain banaiye. Ere bútore morotfuain beci banaiye, maiyafuain beci banaiye, hoó zai. Tó maiyafuain beci bana de, maiyafuain tó beci bana de. Na, ma tó hoitara beci bana de. Yá hotá cúdu maiyafuaindor hotá hoiyó, hoitám ká sai, yá hori, oila oila hori de añára. Huzur beci banaiye maiyafuain. Kiyamotor agottú bóle, Buhári Córifor riwayotor maze asé, uggwá kiyamor wahid uggwá morottor mukabalar maze 50 zon maiyafuain óibo, subhanallah. Uggwá morottor ibarotor maze maiyafuain óibo 50 zon óibo. Tó maiyafuain beci né morottor beci? Ekkán. Dui lombor maze añí hoóde Me'raj Córif gilam de rowa. Jonnot berai sai, jahannam berai sai. Jonnot ar jahannam berai gele, jahannamor maze morotfuain zotó maiyafuain beci dekilam, subhanallah. Jahannamor maze ki beci? Abar jonnot zaiyo. Jonnotor maze uggwá ador zor zor hoó bou dibo. Namaz. Bohuttor uggwá bou dibo, cóhid ókkol dibo. Uggwá morot bohuttor uggwá bou faile jonnotor maze maiyafuain beci óibo né morotfuain beci óibo? Namaz ká? Te ore jahannamot beci bolo, ore beci bolo. Illa ká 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 beci, beci. Asóle beci maiyafuain. Te hísabe hotá ye har fonsa? Namaz ká? Hé? 12 lombor maze añárar murubbi ókkole kitabor maze leké de, अगर बच्चों के लिए पहला मदरसा माँ की गोद। Fuaindolla buli sorboprothom ibtidai madrasa óilde infant class. Madrasa ki hoi fare né? Mar kul. Mar kulottú, kulottú, talar ba dun de, e mori de dhoore ba dun dibo. Í siga de mai. Óine siga né? Futu, ekka assalamu alaikum ho, iyan to siga né tui? Hé? Ói tui ekka assalamu alaikum ho, to bai siga assalamu alaikum de. Futu ekka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ho, in keno siga? Dun de siga né tui? Hé? बच्चों के लिए पहला मदरसा माँ की गोद। Fuaindolla buli sorboprothom madrasa óilde mar kul. Ke fuaye hotá cíkibo de hattú, mattú, 24 gonta mar kulot, mattú diya ma baf di diyore uthi maisé giyo. Baf diyore uthi giyo ba, Sitangor maze buza hamaito, ek mas, dui mas bade, ek bosór bade aiyé de na, hoçé hoçé. Matá horai de. Hotá buzí faron na, hotá. E to hotá cíkibolla bafor lot saiyo né. Óile cúrur maze mattú dibar somot mattú cíke de tolla. Ma zodi dindar óile, ma zodi bála óile, íbaye bála torbiyot faibo, bála bacca faibo, fua íba bála bonibo, subhanallah. En ho. Malek kada rastattú fere enne. Ei, ahora bhaiya. Bú suru bana ki dahai dibo? Mai jani ya hai kunduri te asa. Ehón ki hotte sodi re goi? Suru hottu. E ora adin di tari mane. Kolla ba mande. Dikken na suma dikken na. Kolla jinis andar tutte ni tu. E gori mai hore bar maze dabi dile. Fuai baiye, fenai baiye, jinis óiye, sura jinis óiye, tani bone hoó zai. Ama to kaha. Hetolla, Allah furok ya huwani, 10-12 ni diri. Allah taala Kuran Córif maze formadde maiyafuaindor hotá. والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Maiyafuaindor bútore kessú maiyafuain beiman, ar kessú imandar. Óiye, imandaror bútore hodún bála, ar hodún hóraf asé né? Namaz to ka? Hé. E bála hodún, Kuran Córif maze Allah formaiyé. والصالحات قانتات. Dindar maiyafuain unore hoó zaibo, bála maiyafuain unore hoó zaibo. Zine zibáye banaiye, íbar hotá mane, subhanallah. Maiyafuaindore hone banaiye? Allah banaiye. Zibáye banaiye, íbar hotá mane. Te camir hotá manibolla hone hoiye de? Allaye hoiye. Te camir hotá manon mani har hotá manon? Allar hotá. گفتهٔ او گفتهٔ الله بود، گوش از حلقوم عبدالله بود. Allar Rosul zubanottu niyoli diye asole hone hoiye de hotá? Allah hoiye. Hé, te camir hotá, camir etaat goribolla Allar Rosule hoiye, hé, Allah hoiye diri, hé hísabe dindar maiyafuain baba, zibáye mot hotá Allar hotá mani za, hé bútore Allar hotá manar bútore namaz foitto hone hoiye? Zamair etaat goríbolla hone hoiyé? Nicá ata no óibolla hone hoiyé? Bogi zogi no óibolla hone hoiyé? Ór hók sunni goríbolla hone hoiyé? Namaz ká, gúc no háite hone hoiyé? Cúd no háite hone hoiyé? Cígara dhulto hone hoiyé? Iín beggún Allah hoói di zaibo. Allar hotá zibá manibo, ibá dindar maiyafua, subhanallah. Egún ki buzón né hotá iín? Zamai uggwá bóle modkúr. Ki kúr? Buzón né modkúr? Botol kúr. Yá botol nái, tablet kúr. Hé? Zamai amar tui botol totol. Botol bóle addók hái, addók mane ei 10 táka botol. Arai hái ar 500 táka nite hái lagi. Oruwa, ar hasa. Ar adá botol mezot gulli gore te sirai sirai hába. Bóut hikkai. Accá. Ode koi sá kába. Ede sura sá káte te sura rondó nai. No, to tu dugran ori ai anni tolla. Sá. Ek kap fura diye botol. To din ki? Goru to dul ba fura, in ki re? Ei, uzam uzam mati no. Mole sob waz gori dibi na? Dindar maiyafua ibáre hoó, zibá zamair hotá mani za, añí zamai ki bou. Lamba hotá ehón no, ze hoi manibi de, solibi de, há. Háile dindar óibo naki no háile dindar óibo? Ettolla hoó de, فالصالحات قانتات. Dindar maiyafua ibáre hoó de, zibá ye boddin berar hotá no manibo. Nicá háite hoile no háibo, beri dindar. Hotá buzá faijjó né hotá? Gom gorí buijjó né? Maiyafua uggwá bóle, morot uggwá bóle, aijja mogoribar fore fore, somudror uggwá zaibo naki durot badi bái? Accá, thík asé. Mogoribar fore baicá, notun borcá hal foribar somoi diwa. Foóitte bukú furai giyé, bidi dú híla goi dé, thaim no táke, dú, dú, e bosór keén diya za? Keén diya mana? Are gari gori zone hoitte mana, zon táki badi, abba morot torot gori ero no hoitte. Na, gari somoi giyé. Gari somoi giyé hoitte. In gozob iri Allah. In Allah ki? Biyan, onottú zorurot no lage de, dun don ki? Gozob. Buwari bijjar bijjar Allah fán gori baire kúb bála lage. Ek kuwar bútore gal maida goi, tara gal maida goi, tara gal maida goi, gozob. Beci badi beci. No buzón niki? Za diti tara hainda bai, subi tara basa lagi, guru basa lagi, tolo basa lagi. In ki? Gozob. Hotá buzái farim né? To, ele beci sodde de sulam maide, dór gori, ore dór di no ne, ekdom dongol isi di isi fure garen ne, dór gori. Iba taisara nai, hainda. Fure ma di maide ki táke? Taisara buzo ne? Arobi hotá ari, taisara. Taisara hoó de Arobi hotá, hasiya hoó de hasainna. Fure maide fani bade farat de maskán de hasa táke. No buzo? Ar ei Rohingya bácar maze bout Kuran Córif ayat asé. Allah taala Kuran Córif maze, "ولا تقل لهما أف." Uf lofzo Arobi bácat asé né? No matuwa. Rohingya bácar maze Kuran asé. Allah. Arobi to asé, Arobi bácat asé. To háiro, hotá boitte zabi, seta bole zabi. Ite fore hasabe zar, uccho fogga dor goton. Or ki zar? Rang beci. Ahol demag beci. Zaibar somoi de saat de 10 kejir hom no óile kurar mas uggwá no age, dim barte. Ewa, aisar maze. Kel fitte, fudin maze fani fua gilbi de, ki fitte? Dui tara tui zok dil kurai motor kel boro fani fitte na, dim barte no age dini. Ite gessa dani sai tekki. Sai jodi baade, lasi dai ne, kintu tui bazi be. Ibá zodi añí gila Afrika dibo di tuli dibi. Ibá fore na añí zagaro. Ere añára kissú kissú hon no zai, buli añár dadar fua no ne. Amar to. Ite soriyot niya lage diya. Zaga hot diba añár ki? Dadar fua. Añár bafor bái no ne. Añár baf loi dile ek boro boin no ne, añára kissú sok tai. Oi doli félai diba doli. Coriyote za doli zare, coriyot age doli banai di. Añára to Rohingya to doli beci. Ekkán doli soya. Ode ha, fere fere suna hanot dite mana naki? Asé na? Indile bul doli doli hono bhai hono. Fere fere suna bole ki hanot dite mana na? Yar gos bul coriyot. Rohingya coriyot ni. Ar gos bul coriyot asé. Ode kala sorot ki nai? Ine jokkón to bul coriyot. Kala sorot fáñsi nai de. Olo tui sur guli to hári asé. Hé, karazot fáñsi de ki hoó? Fáñsi mane cásti di. Hái, háte ekka zuk goi, dibe lain mari, ehón añí dui zon zal de nai, doho de nai, suri de nai, mari kati félai dam. Báñgi de báñgi de akol hárai faile de, longi kúa félai. Uke duru zai re wa, longi kúa bizai re, musujje longi. Mille moti mala mille. Taratari zai re, dóñr gori meli gori mazor ottu zafai diye bái bái. Aile jena ar berai sure liyecce morottua. Uba enen gorot din gorti. Andar ito mogribar fore bilam to eta hono dekhen na. Aba aji zukut tuli re ai. Gorot moddhe dhum gori felai re, taratari longi re, tani bou bou lotun edi binti re. Allah. Córiyotor moddhe ulonga maincór hotá asé. Hoito manúic ek zagattú ek zagar moddhe za, buddho ói giyé. Hon holi giyé, longi holi giyé, fen holi giyé, cart holi giyé, ena no. Kul gori asé, baijja taijja hono mote kul gori no asé uttó. E jamaat or sui wassalam or ken goriba? Hoi sai landa funda jamaat goriba somoi diba, sa ora agottú diba, sa hizur gottam wassalam or. Kitabot lekí de hoidde, añí hoidde no. Hode imam sáb, thík asé, jamaat tui no suriba, hátar ora gori fon na dite goi, ki dui sari mani bes hobo. Itara zene maincé no deké. Fisar hátar ora no deké. Ken? Itiya badi tara ei moto bera, 2 minit, 2 minit boi asé. Ire? Inna lillah. Iba ki? Gom buli inna lillah, hárap buli alhamdulillah, ei jinis ken buli? Alhamdulillah, Allah, añár matá suli to tor háiya de to. Ei jinis nai de ya. Bout din fora namaz de, fora namaz de bura buri bar, ei maite maite. Ei Kuran ba sogolo dike to soli bozor lo. Ó Allah, aijja tor añí ki hon ditam? Hotá buzai di na buzai? Illa buli ba, hárap maiya bua naki gom maiya bua? Itari ba gom maiya bua. Bou hot diba hárap. Ó hárap hárap hárap, tadi ke hábi de na ni. Hotá na, añí suru suru na hái. Tadi ke diya buli mane hutto diya. Ede tor gurti ama bura bura gori kosam. Zamai gori. En gori bou gola alka doro. Tor gurti hoto. He, tor gurti hoto hoto. Ó mati. Ibá sur gorí ainno kene tuñí? Aicca, sur gorá fore. To sur no goille, aijja binna bazar zaibar somot de, 10 tiya hoto raga ainno hoiye, tiya nai hoile, eto none. 5 tiya rani, aijja mui ainto hoilam de, tiya nai hoiye, eto none. Ibá to kezi ehón 1000 tiya foribo, ibá 10 kezi hom no óibo. 10,000 tiya sur no gorí tui háiya fore. Naki ar bosór digila yar tui. Hono háiya hom. Í cúror gussá añárar maze no háibo loi zagói, zediyar maze diya zagói, aijja faran asé. Ei dile to, fanit to enne to Allah. Diya zagói. Naki hono dhaba de dik to enne na. Ar buli to guri ken no. Buli ken guribi. Abar si ken guri te bacca tara dite. Ei, moro ruwan no guri naki? Aki. Berar hotá mainte hoiye, añí enni kudiyore basi fat dite na bole mana guribo to na gaza. Iba hotte berar hotá no mana guribo to na gaza. Maiyafuain dindar de, zamai hotá no mana gore, zamai córiyotor baáre solile. Maiyafuain dindar de, zamai hotá mana guribo, córiyotor bútore táile, subhanallah. Subhanallah. Buzá faijjó né hotá? Sura mas hozom goille dindar óibo naki bodkar óibo? Eén goitte goitte mas foribo. Sura mas. Bou hotte mori zogói, turi zogói nai no sini. Ar hotte tui turi ar thík asé, za, ke za. Dó de. Añí kuri, añí basi, añí rani. Hotte hore fat diba. Ó desi, desi honai ne, na babu dile desi. Ma bole, far, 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 far. E duiyar maze hotá manile mano, ar hoijja beci no óibo. Ar bafor dina desi maze sura mas fai dina fariba. Keén hoó? Ó, tui de bemar to sabe, sura di. Issa hotte bái tui sura. Biba to hoiye de niki? Ar waz gorot de. E, te goitte ehón no hare na? Allahu Akbar. No hare na? Zendo córi diye. Noile ar gor hoijja no gore. Bou de no fara bái. Hokkor fara har modotta. Mai buziti. Iye mujburi giya zot no. Loi berai sura ba. Te sura. Otar gate bani rakhi ki diba. Mas muri gi. Baha. Ada baji aye na. Itu lagi kilo da. Ada basi bisi dorkar, kabir kulo na. Añár bola gor táki no. 7ta bazi 10 kezi hom no Kuran. Ó, hó, hó, mone hoiye. Bazi, añí hono zibone sur goijjílam né. Añár baf hono sur accíl né, añár dada dara hono sur accíl né, tuñí zano de no né. Tuáñr fuaye marattú zai beccó, moiror andár andár micchu óiye. Tó oinno maincé nibói bóli, añí de ki dale তোর কোনো হইলো, নইলে আট বাবা যে আট জায়গা। না মাতো, আট তো খাইলে আট বাবা কি হইব? হইব মাছ লগিলাম না বাজি। Okko tariya. Tuáñr tu bou uggwá ainné de, tuáñr bái, bái utálla. Íba feresta dine naki insan naki jinnat dine hono hoibo. Moirottu zodi mamala sobot diye, soldi soldi diye, 10ta fon soldi diye. Ahér no fare, tuáñr ma tuáñr diya hoiye, hoiye, haram curu ucchu na do. Mashallah. Añár matár sul zeto, añár bouwor háyat eto, Allah rohomot gorouk, ó tui uggwá ham no sar, há, fusí mile sóida dagi din din gori, añára fon gori. Zindigi maze fori ar ham no dui bili uggwá fusí mile sóida ham no sar, há. Háiye, abba Allah. Añár bouwore hoi bili hois, añí ahál bili ijazot di bili hois, iba háile guná no óibo, iba halal rizik buli añí onumoti di bili hois. Subhanallah. Allah formadde Kuran Corifot, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ze hono uggwá musolmanor morot óibo, maiyafua, Allar zate pakore doraibi, foror hókottún basibi, maiyafuaye masiba fathai dile aníbolla naki diyaibolla? Allare dhorai de, foror hók honottún. Allah hoódde, añáre dhorai de, zettót maze foror hók hono dhorai de no das. Añí Robbul Alamin kudrot asé, malikor dilor musuri di, masiba háibar don gori dim. Subhanallah. Beci orto masaba. Ken fare na Allah saile? In hoódde, قادرا قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah. Abba tui ni bole to? Ki re? No zane ki? No matis, mon beci hóraf to bole. Ode ki añár mon hóraf bole? Ode zikka zikka bole to bole mudde. Ebe to bole no hoilam. Zai asé kodde bole añí osse zai dui marlo, mara masu bole. Iba gottu hoikka zaro na, ehón maincé laf gorí añáre mas sura no hoibo. Bouwore hoódde, bouwe hoódde, "Thík asé, tuáñre mas sura hoibo." Añárar Ali Hali ere manúic lur, salam hodún asé, sóinga hodún asé, ikká hotá aite dó. Ere giya hodún asé, gonar maze manúic hodún asé, hotá buzí faro né no zane? Tara 10,000 asé, 20,000 asé, 50,000, 1 lak asé tara. 1 lak beggúne hoi faijje. Tui mas sura hotá kén? Aijja kiyamotor maidánor maze baf Adomottú cúru gorí kiyamot foijjonto hodún manúic aní gottor óibo. Héçe maze zodi tuáñr mossa golat di mas sur, mas sur hoi gusona goríle, yá beci beizzoti óibo naki yá beci beizzoti óibo? Maiyafua din zane na ekka? الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Maiyafua zettó dindar óiye, beçare háramittú basai félaiye, subhanallah. Subhan harakat. Maiyafua harakat. Etolla maiyafuaindór boro dorhari né? Namate. Hoódde, bouta torkani rumani ki hobar né? Daba ze añár bá motara suda diye. Hoiye mikká, Allah dua gorédde, daba ze matá sul de dun, e tor háyat bóle dun óibo. Iba bóle ahál dile ijazot diye né, iba bóle háitam né, nuni to háilam, hoódde bicá háilam, no háitam, bicá háitam, dinor maze. Ói naki no? Tó bade, thík asé, tóile alhamdulillah, bou hotá alhamdulillah. Añár bou hoi dire, hé, añí elahai dóro gorí bou rakó. Fóinjoni, añí ekka kuri basi fát di. Abar iti cúndor gorí kuri basi mosola tosola di fát diye. Dui zone zuk gorí háiyore totor gorom asé, hánda rati abar kaze gúm giye. E miya bibi sóbar goijje. Allahu Akbar. Indi bóle indilla uggwá halal nutfa bairiye. Ibattún milmila ummati uggwá dindar nekka bammal nejator zoriya bóle dindar fua bairiye. Subhanallah. Hé? Hétolla zomamore thík gorí diya foribo. Halali gaza háiyore zomam diyum, bammar dindar nekkar formanbordar fua bonibo. Atali fatali há, kucca ben ten, atali fatali há cúru diyum. Babore lati adi kile maribo, dor óile zomam thík nai diba. Hotá buzá giyé né no zane? Allah zat pake beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Allahu Akbar. Hétolla maiyafuaindór hotá beci hoón sa. Kiyá? Maiyafuainde waz cúnte oinno mikká zai fare né? Dinor maze mosjidot talim goille maiyafuainde fúni fare né? Ar talim jomatot zai fare né? Faille beci hom cúnte fare didi. Kiyá hoó? Endilla malla malla zodi maik loiyóre waz cúna zai de óile, hámaka hámaka maiyafuaindór hotá hoón sa. Yián añár ustade hoiyé de. Oinno hotá yó hoiba thík asé, Kintu maiyafuain de oñcó kessú ki raiba, cóhid raiba. Hotá buzí faijjó né? Allar zat pake buzíba lage, buzíba toufik dan goró, Allahumma amin. Amin. Kore maiyafua, فالصالحات قانتات, maiyafua dildar óite keén gora foré de, Allar hotá mana foré de, er bútore har hotá mana asé, zamair hotá mana asé, er bútore babbar hotá mana asé, er bútore Nobi aláihis salamor hotá mana asé. Subhanallah. Asé né? Ek zagar maze waz ki Narayan Cán, Auzu. Sino na bazane, emre kum maze. Ratiya waz goijjé, dinor maze madrasar sanga goijjé. Waz cúinne wa. Dinor maze ratiya dui jon asé, kemon ai beci beci kari maze hawari mokal asé. Elap gorí na manúic beci asé, tar Elam tar manúic mata goitte, ratiya añí dai waz. Kiyór waz? Namaz waz. Dai ken dai waz. Dai hoó de córiyotor maze endilla gorí mun mariyóre ya, engori mulor baire niyóre de endilla gorí rakón na córiyotor maze wajib. Hanafi mozhabot wajib, Shafi mozhabot wajib, Maliki mozhabot wajib, Hanbali mozhabot wajib. Sair mozhabor mutabek wajib. Dor gorí hoiye, wajib. Wajib dor goille keno? Ikká aiyó na zaga, háli zaga goijjó. Hé, zaga mumkin fura, háli zaga fura gorí bono, oinno ki aiyó, sai na gorí bono. Dor gorí hoiye. Ar Maulana Modoni rahmatullah alaihi. Husain Ahmad Modoni rahmatullah alaihi dada ustad. Kitab uggwá lekí dani kafar sahab. Ar Sheikhul Islam bole gere Fazail dani kafar Fazail Ahmad, Sheikhul Islam, Sarampur. Iba uggwá lekí dani kafar uju. Ei beggún sailam de re, ei Murtaza Faisal ei lekí diye. Hér kitab ummá lekí de Maulana Modoni rahmatullah alaihi. Ze hono handanor maze, gustir maze bole 10 fistan dari asé, o fistan. Ar baf, dada, bafdada, ende 10 fistan asé de, 11 fistan tar dari no uçé. Allar kosom, Allah gussa ói zaibo. Ei morot tuile dari no uçé. Todrib hindilla. Ze hono uggwá Allar bandaye, hono uggwá dinor alemore hekarotor nozore sai, ginna nozore, 10 fistan tar nozore to alem no uçé. Allah taala gussa ói zaibo. Naibe Rosul, Rosulor naib alem hodin hitar nozor tola uçé. Oddok kori rakbo. Hotá buzá giyé né? Tará hoó de, "Huzur, dari rakón Kuranot asé niki?" Bái, andar manúic. Barmi sombaidde Kuran Corifor tarjuma nile de, se deikké no zano tuáñra. Añára ebar age. Hé? Kintu Mokka Corifottú bair gorí dile, elóm dóra. Inti saá óibo, óto Kuran Corifor maze dari rakón hotá to nai, huzur. One wajib kiyólla de, Kuran Corif din Allah de no hoó. Oma ken Allah no hoó? Tui ki buzíla? Añí tui Kuran Corif buzó no hoó, añí ekka ekka buzí de. Añí eto ken buzó ya, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Allar hotá mano, Rosulor hotá mano, en hoi diba honna? Allah. Allah har hotá mainto hoiye? Honna tuwa? Rosulor hotá hone mainto hoiye de? Dari rakito Rosul hoiye, Rosulor hotá hone mainto hoiye? Allah ko dari rakito no hoó niki? Honna tuwa? Miswak goitto nobi hoiye. Honna tuwa? Nobir hotá hone mainto hoiye? To miswak goitto Allah hoiye diri. Hoddur sot félai dóro mazottu. Hé? Biyai, biyai to kiya? Ei biyai, iba biyai, iba biyai, iba biyai, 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 tin jon tumi. Amader tuáñttu biyai zaba diyo, itar dui, itar di, itar dui, itar diyo. Matro dui tin jon noi, tuáñttu tiya 10,000, ó biyai, biyai maro. Biyai, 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 biyai. Kintu ma, ibar biyai to, añár biyai to tuáñr di, di, ó di, di, ó bolo hoiche. Diya óiye na, ibar diya óiye na. Ibar diya no óibo. Kiya foti óibo, futa no óibo. Ek abor mai faribo. Moto Allah to thoraiche. Nobi Rasul, Nobi Rasul to san, añára re, no buzo, wasta, wasta, aiccí dibi, Allah hotá no niki, Allah Kuran Corif hoó de, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Allar hotá mano, Rosulor hotá mano, hone hoó de, Allah Rosulor hotá mainto hoiye na. Rosul asé formadde, "وعفوا قصروا الشوارب وعفوا." Musor cári golo dari lamba goró, in har hukum? Nobir asé hotá, nobir asé hoiyé hotá, mani golla hone hoiyé. Hoto din de tani tuni bair goró de na. Ar hoto tani tuni bair goró de na. Ar hoto tani tuni bair goró de no zana, etala in tofsir bodi uttal to foriye ro babar goró de na. Man zaka hoiyé. Hotá buzá faijjó né? Tofsir cíki hoó buli, zani hoó buli. Allah taala beggúnore buzí félaibar toufik dan gorouk. Yar ki hotá sobab de? Hé, maiyafuain hotá hon na? Yián to céc ói giyé. Te háiye didar foti, yar Allah zat foti. Hétolla maiyafuain hotá hoó sá naki no sá buijjó? Sá. Toi tarattú fúnibar mouka no, ede endilla endilla hoó. Allar zat foti, beggúnore buzí félaibar toufik nosib formo. Ei maiyafua dindar, nekkar, Allah hoó de ziba Allar hotá mane. Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam e hadis córif or modde formadde, maiyafuain dindar óibolla buli sairgán ham. Maiyafuain dindar óibolla hoán ham? Sairgán ham. Jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, hoó de maiyafua uggwá dindar de nekkar óibolla buli ore ek nomborot ki hoi fare né? Morotfuaye zodi, إن نظر إلى, morotfuaye zodi maiyafua ikká sai loile, no buzó hotá? Saibar fore fore ekka ekka muski háñcce, maiyafuaye soke soke sai félaiye zamai, maiyafuaye ekka muski háñci diye, dui zone soke soke dekka zodi háñcce de óile, maiyafuar morotfuar sokor icára zodi maiyafuaye buzé de óile, maiyafuar ikká saiye mottor morotfuar dilor maze kúci aiccé de óile, maiyafua ibá dindar. Zeén bái hariya bái goi, fattór bái bái goi, gari salai bái goi, góror duare tair bou sehera sai mottor duk félai. Ói né? إن نظر إليها سرته. Maiyafuar ikká saile mottor berar dilore kúci gori dibo. Ekkán. Dui lombor maze, إن أمرها أطاعته. Aiccé zamai. Ar ekkán góror maze hukum goille, hétolla maze hotá yián mani za. Bou híbaye zamair hotá mani za, hoilam nilla mujir mani za, dua hoilla. Córiyoti kira untore taile mani za diri. Ama dua. Córiyotor cúdu zamair hotá mani dindar no óibo. Manúic hono nuror maçor maze haz gore. Kiyór maçot? Nuror maçot haz gore, fura hoddar duri ki? Ike nuror maç beci no tuáñra dhake? Tumi ki nuror maç no na? Ere haz goitte giye haz gorar maze ere ek sátta, dui sátta, maç tái zaibe na, hor bandi. Hotodin bade bade, ei sátta sára bade. Ar ekbar bole aiyé de re, hodi bonduk goi. Ki goi ne? Iba ar ekbar bonduk, e nuror maç haz gore bole, noile na, nun kintu aiccé, ten aiccé, take bebsa banijjor maze somporko ói dibo. Górot aiccé. Aiyóre cúndor gori muháttab gori boiccé. Bou to ki buli nela, sob to diye do, zindigi do khana ya. Hái ze bade golfo gori bolla, bou ore dhaka. Zamaiye, tui ki aiccí no? Bou noi. Ki aiccí no? Noi. Ar ekbar dhaki noi. Noi to guccí uththé, tinbar bar guccí uththé. Ei! Na, hon ne, hon, hon, mera diyo na. Aiccí no, na, na. Bou din lagi dui bera gole bade lagi bade. Muar gura to aiyóre bole asé ki hotá, górot to ki? To basi lei na, bondú. Zamai hoó de, "Ibá alga bera niki? Ibá añár bondú no né? Baba, tui kiyá alga bera hoilé, añár dile hoilé mangile to, añár bondú fúnile ki hoibo?" Hóbordar, yá hoiyós, ar zibonot no hoibi. Añár fore aiccí tui nun tun aiyó. Ar tui bondú gora, bondú no hoibi buli hotá asé né? Ar oi mane zodi aijja ar ain no táke, somot aiyé dóile, tui duar to kúli dibi falla. Tora añí ek rokóm kúli dite mamela dóro óibo. Zodi añí bana bondú óile, zetta aiyó, aiyó, raite aiyó, dinot aiyó, zetta aiyó, añár fore aiyó, ar bola ga aiyó, aiyó, seba goribi, bát tán dibi, enten goribi. Thík asé? Abar zodi aiyó, lala uthiyó, ibá kat ite kat tor mukher uthiyó, mara kat ite halo ni to, bout ite ene cúndor lage, namaz de cúri uddar de. Ói to, ói to, aijja aile, ói to, ói to, cóitan de asé. Keén, zura dibolla. ایسا دشمن اولاد آدم دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ خلائق کو سدا مکر و دغا سے، پھر آتا ہے وہی راہِ خدا سے۔ Ói to, ete somporko dóro mone óibo. Ar somporko tará to hoóde ei bere kene, hoóde ei tor bere ei bere nosto óibo to, folna, folna baiye, duni sitan dai. Tala mari kó duni sitan ta. Tóile beçar hotá mani diba dindar naki? Beçar hotá manile bodkar. Ei munar maçor maze accíl de beça, foila no mani accíl de dindar accíl, goj gojai de bora zuri manaiye, beçar hotá mainne, maiyafua buddí óiye, maiyafua jahannami óiye. Hotá buzí failló né? Hétolla zamair hotá manileo dindar, córiyotor girafot. No manileo dindar, córiyotor girafot bahar zai. Keén hoó? Allah zat pake beggúnore buzíbolla toufik nosib goró. Amin. Allah mone hoile sairor modde dilot kúci aiyé, ila hukum goille mane córiyotor girafot. Hotá buzá giyé né? Tin lombor maze, وإن أقسم عليها أبرته. Bou zamai sóngi gorí félaiye. Allah billah, hono Muhammad Rasulullah. Tui bati no háiya, ar fiti fiti hon, tui mane huddi sai. To no hái, to hái hoi dili. To Allah billah zette hoiye, ama no maribo, noile Allah billah tore sári félaibo. No háile ki gori félaibo? Noile hoppare zan hoibo. Bou hon ni jahan zane, zisung je, zanibo baga ki gori félaibo. Hái félaibo, nai ba din dare. Folana omuk loi matile, tore sári félaibo, somot dije, no mata goribo, maiyafuwa dindar óile. Zamai ekkán corot dile, corot iyanore dorai dorai mani mani kúb beci kiyal gori gori solile, maiyafuwa dindar. Buzá faijjó né? Sair lombor maze, وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. Zodi zamai górot no táile, maiyafuwattú diyan jinis beci soi gora foribo. Kuran Córif to hola soi gori foribo. حافظة للغيب بما حفظ الله. Diyan jinis soi gora foribo, ki ki? Ekkán maiyafuwattú nizor córil lan aga gora soi gora foribo. Córil lan soi gora foribo, hon foribo? Diyan hamottú soi gora foribo, ki? Ekkán hono furuc óinde dekér né, dekér né, soi táka foribo. Dui lombor maze hono furuc óinde dórer né, dórer né, soi táka foribo. Furuc óinde hodin bole bilair moto, zamai hodiba bole deci dhannar moto. Decir maze dhanna asé na, engori holla tuli sabi bilaiye, tare nai, át dula dibo. No mate. Itara zamai asé na nai saibo, abar buzi saite nai, hode, mara thangi digi, át dula dibo. Bilai de. Hotá buzón né? Etolla nizor córil lan soi gora foribo, abar furuc óinde deké fán. Hotá buzá faijjó né? Ar beçaiye duk gori hamai ene de mal sombot, foicá hori dóre, kúb beci zotton gora foribo. Zedur hor beiya, aiye edur gori faribo. Zeta bar sona suri bere, sabon, sabon, sabon. Abar dóre buzá no fare de. Ai, tai, tai, moza, moza ki de. Mato ko, giyamma thai jai, era to gunjai jai. Thai, hono gunjai nai. Noile fan biyari, noile sana suri biyari, noile o biyari, noile o biyari, beta ko ni. Allahu Akbar. Allah taala beggúnore buzibolla toufik nosib goruk. Amin. Ó musolmanor maiyafuain ól, onora hos hosane edde lorasora deki, funiyore añí onorare hoilam de. Maiyafuattú zodi jonnotot zaito mone hoó de óile, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, maiyafua tolla beci sot kus. Sot kus buzó né? Ekbar tokgori mastor zai giyé de, tokgori mori zai giyé de, sot kus baikka. Kelas ekbar bari. Tui ekbar sairkán ham goille mottor bole jonnotot zai giyé haram to asé. Ek nombor maze fañs wokto nomazore thaim mozin foijjonto óile ekkán. Dui nombor maze صلت خمسها. Dui nombor maze وصامت شهرها. Aiyér de Romzan mas. Ruza gún tui zedde óile foror ruza. Tin nombor maze, وأحصنت فرجها, tor lojja hastán za corom zaga hoó, yiánore kúb beci zotton gorí cámi bade honikka bar gorí no fare fán. Sóilla dóile, sair nombor maze, وأطاعت بعلها, nizor cámir dilor ocanti no lagan gorí fare, cámi rakíbar zedde óile, córiyotor girafot táiyore, ó maiyafua, peigambore tolla kúckorí der, ولتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. Jonnotor maze añctó dorza asé, tui maiyafua oinno guná hotáttu basi haram ham no goríyore sairkán ham zodi goijjó de óile, jonnotor añctó dorzar bútottu ziyán bái mone hoó yián bái, tui tottún gúmte mone hoile gúri faribi, subhanallah. Hétolla maiyafua dindar, beggún dindar. Keén hoó? Maiyafua de zamair hotá beci fune. Hé, kella hoiba né? Baf mar hotá to bouwor hotá beci fune kella. Bou loi edde zamaire bálucen nere, zamair gal bouwor han, bouwor gal zamair han bazai di hoó, íba kuare gole gole hoilla bútore. Bafe de hoó de guluttu uti na. Ne dun na fara bera bari no zao. Etolla bouwor gun asor beci gore, hoite, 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 hoite ek gore na. Hango. Híndilla, ín beci, beci omaincór maiyafuain óile zamaire búlaiyóre bamma tolok goribo diri. Maiyafua íba híndilla akol gori no saibo né, gom maiyafua óile. Íba beça íba añí loi de, íba añár dece hóor, dece hóor, fua íba taró no biyé, tumi na zana fore íta. Keén hoó? Hé, etebare añár, añár esani cúdu zamai no, añár hóor, to añár ki? Esani gori no, ói naki no? Hétolla, e sairgán ham zodi haramittú bazi óile, cúdu sairgán ham gori faille, tolla tahajjud no, suttó no hoór, Nobi aláihis salame. Kuran Córif beci foitto no hoór, fori faille bála, mane hámaha no óibi, daitto. Mogor e sairgán daitto ki hámaha falon goijjó de óile, fordar sóhi soliyóre, beforda no óiyore, Allar Nobi formadde, "فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت." Jannator dorza ziyán mone hoó, yián bazi faribi, subhanallah. Are zamaire hásana, tasana no hoó. Oinno maincóre no hoó. Allah ar sáte baki beggúnore buzibar toufik nosib forma. Amin. Kuran córif ayat, hádis uggúa, dua uggúa, céc gorí inshallah. Ar uggúa cúru gorí Allah. Bicóy di. Hotá ek lain maiyafuain dóre céc goillám dóro ne. Céc no óile céc goillám eri. Na buzó ba? Ar ekkán itare beggúne hoitó faribo, ine ekká hoó no foribo? Hé. Lugor mukót zo, ho, zo, iba oi hon lagbo. Añí ustad uggwáttu foramorco liti ki. Din dile maincé ho, ama ko amar. Huzure hoito hoiye, ei hisabe hoito diya. Toi, nore Kuran hadis, edún hadis córif, edún Kuran córif ayat asé, sari bade kessú nai. Tin añí no hoile, huzure no hoile, be no hoile, maincé no zanibo kessú. Ayat uggwá huzure busur tuya, iba hoiya. Fúniba né naki zaiba gó? Elan dile buzí zaiba naki? Abar ocúk to maincór dóri ki hotá? Loi córi boiya na? Aha. Añárar e hotár mazé uggwá hotá asé. Zodi hotá hoó de ro, hoile hotá ho. En hotá nai. No roile ki hotá hoibo? To zurire roibo né, táibo né, to hore zaibo. Allah tabaraka wa taala Kuran Karimor maze formadde, "ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت." Age ayator mani gura hoi félaiye na. Allah Rabbul Alamin Nobi aláihis salamore hoódde, "E Nobi sáb, one no dekó niki? One no dekó niki? En maincór obosta halot, ze manúic ókkol moutor dore zandar bútore neri táibo, hore fara félai, gór félai, ekka guna, mikká zaga, duniyar gottú far maze bil ene nai, héinna gunar maze goli guje, en hudun maincór obosta tui no dekó ne?" وهم ألوف, tara 10,000 ugure manúic. Kettú giyé de, حذر الموت, moutottú basi fore. Moutor dore. Elai. Agor zomanar maze, añárar elakar maze, añárar decor maze hodún bor biyaram óito. Murubbi ókkolottú fúniba. Ki biyaram? Kolara biyaram hoó, bor biyaram hoó, dahariya biyaram hoó. No buzó? Ín óile manúic beci more. Mane gala mare mare manúic more de niki? Toi, ín óile manúic, huzur aláihis salam mana goijjé de, ze fara toiye, oinno farar manúic no zaiyo. Ze fara toiye, e farar manúic oinno zagat no zaiyo. Mana, uggwá no hoiye, abar ar uggwá hadis córif maze Bukhari córif rewayat, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا حمى ولا صفر ولا طيرة. رواه البخاري. Óto biyaram óile zurut azura no fara. Nobi aláihis salam forman, Bukhari córif hadis. No fara buli hoór, entu ore no zaito hoór, entu here no zaito hoór, ín ki kulmal hotá? Kulmal óiye na? No fara de kene hoito? No fara de kene hoito? No fara hoito na? No buzón niki ba hotá? No fara, no fara. No fara. Accá, fara. Dekí dere fara, dekí dere fara, dekí fore cúru mane tui dekí dere. No to. Faraite, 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 cúru, cúru, tui, tui, ita dekí dere. No mato ká? Allah ene hamma mikká gini, untu fargara fargara diye, Allah dari diye, sókti, boro sókti ói gini ki? Ki zane zan dari diye Allah zat base, tuáñre ká indirect diya fore, direct dine fore. Hotá buzí faijjó né? Allar hudrotor takot cókti asé né? Allar hukum óile tuáñre ítare zeén diye, tuáñre yó zeén di faribó. Allar hukum no óile tuáñre no aibó. Keén hoó? Tábbar no zai kiyólla hoiyé de re? No zai kiyólla hoiyé de re, uggwá sual nái? Hozrot Umar, mulkor samne boro uggwá firi aiccí de, e boro gara hoiyé de. Hozrot Umar dile manúic. Hozrot no zaito hoiyé de né, no aito hoiyé de né? Ebtidai Islamor modde Janab Rosul sallallahu alaihi wasallame e hotár kiyal gorí hoi diya, hon hotá, manúic ókkolor iman durbol, fakka fakki iman ola no de tolla, en hobi buli, ya gunat bazi buli, iti manúic óiya, urno zaito buli no hoitto ya. Munafek hoó de iti. Hén tukko manúic no hoitto buli, añára karon biya no goráito ya. Iti farga di diya. En, to guna hamabi diya. E gunattú basibolla, kuare no zaite aite hoile, no aite aite hoile. Zodi onottú duri na de zaga dui duile, añí moron táile héçe táile moriyum, moron táile héçe táile moriyum, no moron táile héçe táile no moriyum, héçe táile no moriyum. Hé, tui zodi yekin biccác bak hoi dile, tolla mana no. Zai fariba, zai fariba. Hotá buzí faijjó né, noóile mana goijjé de diba, no mana diba, tar to diba. To huzur Allar zate pake Kuran Córif or modde formatte, "Ó nobi sáb, en huzur maincór halot no dekó né, ze manúic moutor dóre nizor gór bari félai, 10,000 ottú aró bec manúic arekkán zaga guna bútore zai tara están loi giyé de manúic no dekó né, moutor dóre giyé de." Hotá buzí faijjó né? Ela iya ayator modde kissú hotá asé. Alam tara mani tui no dekó né? No dekó né hoó de hondilla jinis, ziín sóke deikké de jinis ore forai félai de. No dekó né ki hoó de? No mato. Tor dahái dilam de no dekó né? Tor muúntu giyé de no dekó né? Í Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar modde aibar bout bosór agor mamala Allar nobi deikké né? No mate. No deké. No deké de mamala tui no dekó né ki hoó? Kintu asóle no deké, dekíbo keéngorí? Bout agor hotá, alam tara, tui no, ella alam tara kaifa fa'ala rabbuka modde. Háñti ola mamala tui no dekó né? Háñtir mamala nobi Rosul duniyar modde aibar 70 bosór agor hotá ín. Deikké né? No dekó né ki hoó? Ín no deké. Allah ín no deké, alam tara hoó de. En alam tasma no hoó de. Tui no fúno né? No buzó. En hoó de né, agor bout furan hotá, tui no fúno né, en no hoó de. Í mamala gótona góte somot Allar nobi duniyat no aiyé, keéngorí dekíbo? Héndilla hodún hotáre Allar zate pake alam tara kene hoilo, sual goijjé né? No buzó né, dekó né ki hotá, ene fúni no hotá. Tui eta hoibálla diya. Hé? Sual no goré? Íbar juab diba de. Kiyá? Hoó de ekkán hotá asé de, mokola asé. Mokola mani sekabun bole, Bormir sekabun bole. Ar zorul mosala hoó, kahawa mosala hoó. Bosón hoó. Cúnida háibo, maninda dida. Fúnida hotá deikké kán dur ki muribo. Ar íbar modde hoó de laisal hóbor kal muayanati. Hóbor gán hotá dehár dur honodin no more. Deikké de songe táke né hono? No matuwa. Hono modde kiyá? Yahá to mone sitte wal kizib. Sótto óit fare, mittá óile óit fare. Naki no? Te gótona ziyán duniyar maze goitté, Allar zate pake Rosul sallallahu alaihi wasallam tui no dekó né ki mani, deikké mamalar moto buzíbolla, Allar zate pake ekin buzíbolla alam tara hoiyé de. Ere deké dinor maze cók nai, yiánor maze no dekíle hono ki nai, cók nai. Héndilla buzíbolla, alam tara ilallazina kharaju min diyarihim. Ekkán dilor maze ruiyotor dike dehá, tin kisim asé, ba sókor dehá, ba kolbor dehá, ba cóknor dehá, ruiyote kolbiya buli hoó. Sókore dekíle kolbe no dekó né, kolbe dekíle fúniyore deké, zaniba deké diba ari. Yá onora goddar onora no dekó. No matuwa. Ki sóke dekó de né? Kolbe, kolbe, ruiyote kolbiya hoó. Ar ruiyote hulmiya hoó, cóknor deké de, biya cádi gorí, fuain juain, gór dor mani, tambari moto moto fulus. Keén hoó? Yá goré. Alam tara ilallazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazaral maut. Moutor dóre dóre mane taratari gil gil. Faqala lahumullahu mutu. Allah hoó de, tui Añí Allaye mari félaile tóu no mori basi táibo buli mone goijjó no? Thík asé, tóile Allar zat bake awaz diye ba hukum goijje ba duwa feresta diba, tofsir mazé dui dui lekí. Gunar gujjattú uggwá diye, ze guna goille yó, gunar agattú uggwá diye. Duniyar mazé sikkar mazé ekkán dóñc sák gori ekzon otón gori. Céc. Abar aijja hé elakar mazé ata hañsé ze manúic asé, ítar hoddé ehón musibot. Abar aijja idún manúic ere fosile, e dece ar matá foribo na? Amar to. Keén óibo? Ede ek kas gorí só, ar idún hóbor hoçé gorí no ra, idún hóbor hóbor hóbor. Ene dini hóbor hoçé goríbo, zaga hoçé gorí, 10,000 lak hóbor san. Giya gorí. Guna ebar agar mazé beci boro boro fattór ókkol asé. Usar agar mazé fattór na? Dala tala faraiyé na, tuáñra hono somoi? Dala faraiyé na? Hon dala faraiyé? Añí ere uggwá no rakí dala hoicca hále. Uggwá asé ki? Hátiyar dala, gumir dala, kiyamor dala, manjir dala, uggwá faraiyé. Iya, oda fon doin na. Añí faraiyé, dak gum añí faraiyé. Hotá buzí faijjó na, no zane? Allahu Akbar. Ó, ki hoitó bái? Duwa feresta diyére sikkar maijjé, sák gori gom mori giyé, ítara manúic fattór miyale na sárattún, hé? Age manúic ókkole hámal goijjé, tarfore hámal gore na, bañc. Tara mazé bañc gore dekó na? Durani lok, tara gari dagottu gari dagottu dor lage. Mane ki, mane ki, sinti bolo. Ekta foro durani la. Allahu Akbar. Tó, gunar agattún fattór ani ani sairó dagottu berai di, tarar hóbor ór mikká tuli diye, subhanallah. Manúic aga hámal goijjé 10,000. Sairó dagottu fattór gor, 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 gor diye. Diye ór cokka dagottu zama diye. Hóbor ói giyé na? Ar bac foribo na? Amar to, engori fosi gori giyé. Fosi gori furai giyé. Dirgho din soli zonor fore Allar nobi ókkol bútottu uggwá Allar nobi, Hozrote Hizkil alaihissalatu wassalam uggwá poigambor, héntu sófor gorí ek zagattú ar zagat fore zadde, gúnai baba zar. Sadde furottú di uggwá, ar baidda, ere háddi saddi beggún háddi háddi kessú. Beci boro boro gura gara gún fosi giyé, beci sokto sokto gún nala tala zai giyé. Ki ki loi giyé mamela, gúnai baba bútore, gor bosti kessú dehá no zar. Hon dahái tarar daniya, aniya niya, mara de hon. Nama tuwa, inda gua, kicca gum nai ma. Fara uzun ille. Ode gunar maze kela mamala. Ode ille lo mur zagar manúc, no moribolla eta aini de. Allah zagar lage kuwati, ek kudine, ek kotto meri beggún mari felaiye, subhanallah. Allah marile basi fare ne? Namate. Allah basaile mari fare ne? Inore Banglar maze hoó de, রাখে আল্লাহ মারে কে, মারে আল্লাহ রাখে কে? Allah marile honikka rakí faribo ne? Allah rakíle honikka mari faribo ne? No faribo. Allahu Akbar. Te mori giyé, añára gondottú basibolla, biyaram tiyaram no óibolla, añára ekkán bebosta loi diyé, beggún di diyé. Ó baba. Hozrot Hizkil alaihissalatu wassalam formar de, "Ó Allah, edún manúc tui kuware mari felaiyos, ín abar ziyada gorí diyos na? Añí tokke saite mone hoór." Allah hoór de, "Sabi niki? Thík asé, tui dua gor." Allah tore dua goijjé, "Ó Allah, ín abar ziyada gorí diyos na," hoiyé. Allah tore, "Thík asé, tui ín hukum gor." Háddi fosi gorí na, abar gom ói hoiyé, "أيتها العظام البالية، إن الله يأمرك أن تجتمعي." E fosi gorí giyé de háddi ól, abar bóle tuáñra gom óiyore maincór hát boni zagói, subhanallah. Nobi order goillé de. Dui lombor maze ín hoó, gusso, rokto, rok, mangso, zin, agor sul, tul, zin accíl diya, zar zar gar maze, tara den, zar zar gusso, tar gar, zar rok, tar gar, zar rokto, tar gar, tai lagi dite. Ehón fore giyé manúc zin loiya. Ende ende manúc giyé. Tin lombor maze zar zar rure tar tar hátor maze dhúki zai hoó, subhanallah. Rure dhak mari hoiye, "أيتها الأرواح." E ruh ókkol, Allar zate pake tore hukum goredde, zar zar hátor maze abar dhúki zagói bóle, subhanallah. En hukum gorer fore, Allahu Akbar, Allahu Akbar, falla mari mari, ekzon firot ekzon, kak goijje de. Falla mari dui beng, beng goro laga bóle. ثم أحياهم. Allah formaite Kuran abar ziyada goijje. Abar ziyada goijje? Tóile muk hotá ayat laiyo. Ziyada goron, Maron har ham? Allar ham. Allah sailé mariyó félai fare, Allah sailé ziyata yó rakí fare. Fare né? Tóile maron no maron har ham? Ziyata rakón no rakón har ham? Tó juddót tákile manúic more, kako? Juddót giri buli manúic moribo né? Allah no maille? No mate? Allah no maille moribo né? Hozorot Saifullah Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu musolman ókkol jannal. Uhudor juddór maze musolman no óiyo, beiman ókkole juddó goribolla. Nobi alaihissalam hosto faiyé de, duk faiyé de, Saifullah Khaled bin Walidor plan maze. Lage na sossu. Hotá buijjó né hotá? Ibá musolman ói bade zibon bór juddó goijjé de, zibon bór juddó goijjé de. Ó Allah, are ekka tarasar maze cóhid goris na, cóhid goris na, dui de ekcó. Ar de céc kale mout óiye de hore, góror bútore aiyé. Juddót giri buli more né? Etolla Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, ze Allar banda cáhadotor arzu gorí juddót zabi, Allar hukum no héçe mout no óiyo. Allar nobi formadde, "من سأل الشهادة بصدق النية." Hono Allar banda zodi bála dil loi eklasor sóhit cáhadot cóhid óibolla niyot goijjé de óile, héçe cóhid no óileyo, manúic íba gorom no óileyo, بلغه الله تعالى إلى منازل الشهداء. Cóhid ói tók Allah foóñsai dibo, subhanallah. Hotá buzá faijjí né? No mato ká? Ítara hodún manúic? 10,000. Ín beggún ziyata gorí diba, Allah ki hoódde, Kuran Córifot hoódde na, "إن الله لذو فضل على الناس." Allah bóle banda ókkolore beca beci meherbani goróinna. Keén meherbani goróinna? Ítara ede moitte giyé de naki no moitte giyé de? Hotát gorí mori giyói. Allah razi óile aime amol banai faijjé né? Toba tila gorí faijjé né? Abar zette zibota gorí diyé, ítara abar iman amolore fakka gorí banai, Allah taala Rasulore razi gorí zaibar ekkán bebosta naki no óiyo? إن الله لذو فضل على الناس. Ítara Allah na. Ar Allah ká? Ítarar mamala kotá ín fúniyóre, ín dekíyóre, Allah sailé ín gorí mari fare de né, ín gorí ziyata gorí fare de né. E hotá ín duniyar maze cóiyan dette fagiyé, añí edde oniyó motor borabor zinda gorí duniyar maze sonde gora foribo né hosá? Hé baba. Cásti diba hoódde moronor borabor ziyata gorí bole cúba laibo né? Ín saiyóre Kuran Córif hotá fúniyóre, motor borabor hámaha ziyata gorí bole kiyamot óibo de hotá gorí biccác gorí. Yar ottu duniyat zaite kiyamot tiyari goríbar ekkán bebosta naki no óiyo? Subhanallah. إن الله لذو فضل على الناس. Kintu Allah formadde, "ولكن أكثر الناس لا يشكرون." Kintu beci beci maincé Allar neamotor cúkuriya no gore. Allar nacukur banda formadde. Ibá to hoiye nacukur buli, beci se manúic. Ar ek ayator maze formaiye, "إن الإنسان لربه لكنود." Manúic zati Allar beyadob naforman. Ar ek ayator maze formaiye, "وقليل من عبادي الشكور." Ar bondar bútore cúkuriya adai goróinna banda beci hom, nacukur banda beci. Keén hoó? Tóile mot hotá ayatottú yián buzí faillám, moille Allattú mara foribo, no moille Allattú no matibo. Ei hísabe ar juddó zaite óile dara foribo né? Fore fore Allah pake hoiyé de, "وقاتلوا في سبيل الله." Ó imandar manúic ókkol, ayat adde moot zettót maze Robbul Alamin kuduroti hotá buzí faijjós. Juddó zaite no lorabi, ere dara no fore, here zaile no moribi, munafek ókkole juddó zaile more buli. Hé, ere cóhid on táile Allar hukum táile óibo, cóhid no on táile góror maze dasi kina hotá táile, ere táile ói zaibo, no mori táibi. Kiyá hoó? Masuk bole Salman baf. Besindar koi hoó de, "Ó mazi, tuáñr baf kore moijjé re?" Hoó de, "Añár baf, tuáñr zundule tuáñr maze gezor maze, hoó de, za Salman le zani na, biyar bái mori." Ó mazi, tuáñr to dor no lage, aijja Salman bo. Tuáñr baf Salman duriya le, Salman le duriya moijjé hoó de na. Salman mazi hoó de bole, hoó de, "Tuáñr baf kore moijjé?" Hoó de, "Añár baf de kore moijjé." Hon górot? Hoó de, "Añí aijja, to tui aijja añár gún do de, dor no lage." Ó mazi, e góror maze añár baf moijjé. Hé mori bole, gún kiyá dako? Namaz. Haiya Ahmod hárát. Hé, izzot be izzot hárát. ہر کہ رہا ہی تو عزت می‌دہی، ہر کہ رہا ہی تو ذلت می‌دہی۔ Allah sailé izzot di fare, Allah sailé beizzot di fare. Allah. Allah sailé hayat di fare, Allah sailé mot di fare. Keén hoó? Allah formaidde, tolla zette añár bútore asé, yián zodi buzó de óile añár hotá mani za, وقاتلوا في سبيل الله. Allar rastar modde haçahaçi gorí, juddó gorí, ketal gorí, ketal mane haçahaçi. Ín agor zomanar modde haçahaçi, e zomanar modde maramari. Hé zomanar modde haçahaçi, e zomanar modde ki? Gulaguli. Haçahaçi no, maramari, ento maribo, ento maribo. Keén hoó? Engori gorí zettór gorí tiri. Zettór ki? Zettór ki hoó de, ze decór hebo, ekkán añí hoiyum, mui to aró sóri gorí. Añára Rahimullah, Moulana Yusuf sáb rahmatullah alaih, Mondu Mewara táki diya. Beci adobor lehaz. Ó, ekkán jinisor nam dóra foribó de ba, aibor hotá. Ze decór hebo, ekkán añí hoiyum. Hotá buzí faijjó né no zane? Wow. Añárar ustad, goi, Allah taala ibar kobor nur loi bóri douk. Ibar kobor Allah ibar thíkana Jannatul Ferdous or maze nosib gorouk. Amin. Hotá buzí faijjó né? To, وقاتلوا في سبيل الله. Allar rastar modde ketal goró, Allar rasta bout asé. Madrasar samne goitte gile ki rasta? No mate. Allar rasta. Jamaat bañdiyóre din cíkite zade Allar rasta, toblig goitte gile ki rasta? Tinna rasta Allar rasta. Allar rasta hoón? Jihad goró Allar rasta. Anna goró din ilom cíko no? Toblig goró no? Ibá Allar rasta, hona furi wala zaite hoddúr. Ibá Allar rasta, toblig goitte zaite hoddúr. Ibá Allar rasta, há, zaite hoddúr, maramari zaite hoddúr. وقاتلوا في سبيل الله. Hotá buzí faijjó né? وقاتلوا في سبيل الله. Ela Allah te beci alim bezati sudur. Ontoror hotá zane de Allah, mone hoó hoddúr zon añí dorbar zai dorbar así. Hoddúr hoddúr hoddúr. Añí thinker. Hoó né? No mato na? Allah formaidde, واعلموا أن الله سميع عليم. E banda, gal guli hotá hoite huciyar óis. Allah tui ki ki hoór beggún fúne, giyé de keén keén goijjós beggún zane. One giyé de yaba bebsa goijjós né, giyé de kintu juddó niyot gori aite guru gori aiccós né. واعلموا أن الله سميع عليم. E hotá gom gori zani lois, hobi din fúnibo, goribi din zanibo, dekibo. إن الله خبير بصير. Andár gune deké, andár gune zane de, tolla atali batali goribi sais. Sóiyi sóiyi juddó zaile Allar zat pakor saájjo táibo. Kuran Córif or modde Allah formar, إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Ei zogotor imandar banda ókkol, imanor kalima, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tui zodi Allare saájjo goros de óile, tui zodi ki goros de óile, Allare ki saájjo goitte fare? Rate bát cúru ói giyé de. Gorom mazor gorom de saájjo za fore de. No mate. Naki ore goru goru de, ye thik, tumi za fore de. Kiyór saájjo? إن تنصروا الله mane إن تنصروا دين الله. Allah fathai de dinor saájjo gorile, dinor saájjo mane ki? Allah no mane dinore, Allah mana faibolla. Hotá buzá faron na mane? Indira dinor saájjo gore dóile din mozin solto modde gore solto diya faibolla. ينصركم, Allah hoó de toré Allah saájjo goribo, Allar hotá misá asé né? ومن أوفى بعهده من الله. Allar ttu wada fura gorinna keu asé? Keu hoó? ومن أصدق من الله حديثا. Allar ttu ke hók hotá hoinna hono ki asé? Nai. Hétolla Allah formadde, añí beggún zani, beggún dekí, sai tui no dekí buli mone goribi, no fúni buli mone goribi, atari batari goribi sais, belek goribi sais, suri goribi sais, dahati goribi sais. Esab ki dahati goribi? Sagor far óiye né? No mato ká? Hone goijjé de, koumore koum. Hone? Uddu hoi razi goijjé de. Beggún abara buttan de hoi. Hoi din mari bolo. Nam ki? Mujahid. Hé Allah formadde, "واعلموا أن الله سميع عليم." Banda gom gori monot raik, hotá yián gom gori monot raik. Allar zat pak ki ki goribi, raitot goros, dinot goros, meçir bútore, fomor bútore, zele goribi zane. Ki ki hoór beggún fúne. E hotá ontorot rakíyore amol lamibi, subhanallah. Hotá buzá zaijjé né? Allar zaate pake añára beggún usul jabosar sáte Allar sáte bari bolar toufik dan gorouk. Amin. Ekkán hotá. Thaim fúrai zagói, kiyá goi fúrai céc gorí dibo. Ar 11:30 fúrai zagói to, 1 minit asé, 12 minit asé. Allahu Akbar. Hazrate sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain juddó goittó gile haçahaçi maramari dile nomazor thaim óile ki haçahaçi di táito naki nomaz foitto? In hoddé Allar woli agiya, aine lorai me agar waqte nomaz, qibla ru ho to zamin buse hobe qaume Hijaz. Allahu Akbar. Juddór obostár moidde nomaz foitto ami bas, Allahu Akbar, no, ducmon zodi maribo mone lagile durai. Ekdá ducmon só goribi, ar ekdá nomaz foribi. Ítara to foijjó, ítara ducmon só goribo, ítara nomaz foribo. Hé, nomaz foribo, tui to nomaz kaza no gore dóile, nomaz foran no gore dóile. Abar huzur agar samne sara din fara din nomaz foribo, nomaz. Duan binna kúlile